Praise the Lord, Hallelujah. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong Subrai Jisuni khakchangma norok joto bai tongthung. Tini elambakni kokno chwng khnalaio. Subrai Jisu phaiphuru sisajak borok bo hamchajaknai. Tabuk chwng Jisu buphuru phainai saui da man? Chwng saui manya. But chwng elambago khnao, Kaitorni ha sampakha sumsok yakardi hinwi. 2000 BC wngwi thangkha, tabukbo o sal buphuru phaino chwng sai manya kho. But nwng ang poito khainani samung sisaui tongnani. Aboni bagwi Khristoni takhuk bukhuro sisaui tongnani abo belai kheno important. Aboni bagwi tini elambak chwngno muitu khlai rwna naio, sisajak borok bo hamchajaknai. Sisajak borok bo hamchajaknai. Praise the Lord. Hallelujah. Luke chapter 12 ni 37, 38. Luke chapter 12, 37, 38. Nokphang phaiwi sisajak nukphaima selengrok hamchanai. Ang norokno o kok sao, bo sakphang chango ri khaui norokno achuk rwui cha rwano. Nokphang phaiphuru je sisajak selengrok borok hamchanai hinwi sao. Sisajak selengrok hamchajak. Ang norokno o kok sao, bo sakphang chango ri khaui norokno achuk rwui cha rwano hwnwi. O nokphang sabo, abo chini Kaitor, chini Apha Kaitor, chini Subrai Jisu. Bo phaiwi sisajak bororokno, bo sakphang borokno chango ri khaui achuk rwui borokno seba khainai, mane khe sokat rwnai. Sisaui tongmani bagwi, seleng kahamni bagwi, bo sokat kotor rwjaknai Kaitor bai. Aboni bagwi Khristoni takhuk tei bukhuksong, a sisaui tongnani samung, abo nwng ang tongnani nango. Abo chini khlaithai, chini poito khlainairokni samung, abono sisaui tongnani. Tabuk ani Khristoni takhuk tei bukhurok swngmung phainai, chwng bahai khe sisaui tongnai? Tabuk chwng elambago omo hai khe nugo 38 o. Nokphang hor diboro phano, aichuk kwrao phano phaiwi sisajak nukphaima selengrok hamchajak. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, guarantee kwrwi nokphang koita jorao phaino? 12ta o da phaino, 1ta o da phaino, hor kuthugo da phaino, phungo da phaino, diboro da phaino, saui manya. But elambak chwngno swrai swrai khe sao, aichuk kwrao phano phaithung, aphuru bo sisajak borok bo se hamchanai hwnwi. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, tabuk nwng bahai khe sisaui tongnai ang norokno sanani muchungo. Sisaui nwng bahai khe tongwi manai, omo se belai kheno kotor kaisa bujijaknai. First, nini salbrumni langmano kisa check khai naidi. Salbrumni langmano kisa check khai naidi. Nwng o swngcharni mwnakmao da kwlwgwi tong? Nwng o swngcharni tongthok chathok bai da khaujagwi tong? Abono kisa muitu khai naidi. Tamoni bagwi himale 1 Peter 5 ni 8 o hai hwnwi sao, "Nini kena ari Soitan, singho ada machaya, yang yang wakhrupna bagwi naitugwi tongo, naitugwi tongo. Nini ani kena ari tongo a Soitan. Buphuru ba chwngno wakhrupnani, sukrupnani, bwtharnani, nosto khainani. Aboni bagwi Pitor sao, "Sisaui tongdi," hwnwi. Sorontia Paul bo sao, "Sisaui tongdi, nini kena ari nono naichomwi tongo," hwnwi. But ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, chwng sisaui tongma bai Soitanno bo mechenwi mano, tei Kaitor phaiphuru bo chwng bo bai hamchajak, seleng kaham hwnwi chwng sokat rwjaknai. Aboni bagwino sisaui tongnani belai kheno important. Soitan chwngno khwio khiklainani bagwi chesta khlainai. Tamoni bagwi himale bini khwio kwlai kha hwnkhe se chwng Kaitorni a sokatno manya wngnai. Soitan belai kheno chajakya wngo je borok Kaitorni aro sokat mano, a borokno bo belai kheno chajakya wngo. Aboni bagwi bo o sokatno manriya khainani bagwi kwbangma plan khlai bororokno tabuk khwio khiklai tono, mwnakmao khiklai tono. Ani Khristoni takhuk bukhukrok, tini kwbangma borok sao, "Brother, ang church o phaina muchung phano phai se manliya." Yes, ang norokni bagwi prayer khlai tongo, but muitu narakdi, o kokno Soitan nini kena ari nono khaui tonnani chaitoknai. Aboni bagwi nini samung le kha kiphilnani tei sichaui tongnani. Abo se. Ani Khristan takhuk tei bukhukrok, chwng saui manya Jisu buphuru phaino. But chwng o girja nogo thangya wngwi tongphuru, Kaitor bai hakchal wngwi tongphuru, jodi Jisu phai rwkha hwnkhe, aphuru nokphangsa phai rwkha hwnkhe, tamo wngnai? Ani phola kwmaui thangnai. Chuak nwngwi tongphuru jodi aphuru nokphang phaikha hwnkhe, ani upai tamo wngnai? Ang komorwi thangnai. Ang bwrwi bai buitali, buitala waijaui tongphuru, aphuru nokphangsa phai rwkha hwnkhe, tamo wng thangnai? Ang kwmaui thangnai. Ang sinal chuta waijaui tongphuru, nokphangsa phai rwkha hwnkhe, tamo wng thangnai? Chwng komorwi thangnai. Chwng samung hamya tangwi tongphuru, nokphang phaikha hwnkhe, tamo wngnai? Komorwi thangnai. Elambak chwngno obo hai hinwi sao, phaiglak hwnma jorao no Kaitor phainai. Tabuk le phaiglak kho hwnwi tongma jorao no Kaitor phainai. Kaitorni sal le sikok hai se hwnwi sao. Ani Khristoni takhuk tei bukhuk song, chwng poito khlainai bo saui manya a sal buphuru phaino, but nokphang salsa phainai abo le guarantee, amo Elambak chwngno sao. Nokphang salsa phainai abo guarantee. Aboni bagwi nwng sumsok khlai tongphuru jodi a nokphang phaikha hwnkhe nini ani life ses. Jodi chwng sumsok samung hamya khlai tongphuru kha kiphilya sini Kaitorni a sal phai rwkha hwnkhe chwng ses thapla chaui thangsinai. Aboni bagwino ani Khristoni takhuk tei bukhuk song, nini ani bagwi jora tongkho kha kiphilnani. Nini ani bagwi jora tongkho sumsokno yakarnani. Nini ani bagwi jora tongkho sisaui tongnani. Bahai khe nwng sisaui tongnai hwnkhe sumsok bai hakchal khe tongwi. Sumsok bai hakchal khlai tongkha hwnkhe nwng seleng kaham hwnwi sokat rwjaknai. Tamoni bagwi hwnmale o swngcharo aswk khe belokmung kwbang, aswk khe amjokmung kwbang sumsogo kwlainani bagwi. Tini kwbangma jaga naidi, dormo o se omo hai tongo. Baksa dormo phwrwngo khoknani bagwi. Manwi khokmani amo se kaisa borokni dormo. Baksa baksa o ani mungwi borokno bwtharkha hwnkhe norok chuknohao se thangnai hwnwi. Nwng nini bwsajwk bai kaijakkha hwnkhe nwng chuknohao thangnai hwnwi bo dormo o tabuk swijakrok chwng nugo. Kwbangma dormo samung hamya khainani bagwi chwngno phwrwngwi tongo. But ani Khristoni takhuk tei bukhuk song, nwng poito khlainai borok bai tulona khlai tongkha hwnkhe nwng lama koroui thangnai. Kaitor phaiphuru nwng bwcharo bacha rwjaknai, aphuru thapla chaui ma thangnai. Ani Khristoni takhuk tei bukhuk song, aboni bagwino hus khe tongdi. Tabukni jorao especially social media bai hus khe tongdi. Social media bai hus khe tongdi. O social media o kaham bo phaio, hamya bo phaio. But chini bororok bisas khai a hamya digio no thangwi tongo. Ang norokno obono sanani muchungo. Sisaui tongdi. Sisaui tongdi. Saui manya Kaitorni sal buphuru bo phaino. Nwng lama koroi tongphuru Kaitor phaikha khe nini langma ses. Tabuk Jisu Khristo phainai, but borokno khairoknani bagwi ya. Borokno mwthangnani bagwi ya. Borokno nakarnani bagwi ya. Tabuk Subrai Jisu kwplai khe phaikha hwnkhe bororokno buj thumna bagwi se phainai. Jodi aphuru chwng sumsogo klaijak wngkha hwnkhe ses. Ses. Aboni bagwi nani Khristoni takhuk tei bukhuk song, jora kom. Tabuk jodi nwng realize khaikha, nwng tabukbo sumsogo tongkho, nok kwthar bai hakchal khai tongkho, lama swnamdi, noktharo thangnani chengdi. Kaitorni koktwi nwng tongwi maya, tabukbo buitali buitala waijaui tongo, swlaidi. Kaitor nono belai khe hamjago. Kaitor nono tabukbo naisingwi tongo. Swlaidi nini tongmung chamungno. Ani Khristoni takhuk tei bukhuk song, Kaitor kebono buj thumya je nwng bwrwi sinal, nwng chwla hamya, nwng tongmung hamya, omo haya. Kaitor chwng jotono no jora rwo kha kiphilnani bagwi sumsokni. Tongmung hamyano khibiwi mwnakmani samungno khibiwi pohoro phainani bagwi chwng jotono jora rwui tongo. Bini hamjakma paiphlaiya, bini khairokma paiphlaiya. Aboni bagwi bini hamjakma, bini khairokmano mannani muchung kha hwnkhe sisaui tongdi, sumsokni kha kiphildi. Chwrai khoroksa jephuru himnani swrwngphuru bo kwlainai, bachanai, kwlainai, bachanai, kwlainai, bachanai. Tororwk bo olo khe kwrak khe yakung kwrak wngwi bo himwi mano. Abo hai nani Khristoni takhuk bukhukrok chwng sumsogo kwlainai, bachanani nango. Kwlainai, bachanani nango. Because chwng jephuru sumsogo kwlaiwi thango, a jagani kha kiphil kha hwnkhe, a jagani chwng bacha kha hwnkhe, chwng experience mano sumsokno bahai khe overcome khainani. Sumsok tamo chwng experience mano. Sumsok khlai khe tamo wng chwng saui mano. Aboni bagwino Khristoni takhuk tei bukhuksong sisaui tongdi. Hus khe tongdi. Kaitorni sal buphuru phaino chwng saui manya. But guarantee salsa phainai a sal. Aphuru sisajak borokrok, sumsok bai hakchal khai tongnai borokrok, borok hamsajak, Kaitorni ha boroknino. Kaitor borokno sak baithang naitugwi charwnai. Kaitor borokno sak baithang chango ri khaui borokni bagwi seba khainai. Ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, nwng ang jotono o salnono khatungwi tongo, Kaitor bai lamsokjaknani bagwi, Kaitor bai sokat rwjaknani bagwi. Aboni bagwi phaidi, ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, chini tomung hamyano khibi laiwano, mwnakmani tomungno yakarwi rwlaiwano, chuak nwngmano yakar laisiwano, kuai chamano yakar laisiwano, sidi nwngmano yakar laisiwano, tomung hamyano khibi rwlaisiwano, buitali buitala khibi rwlaisiwano, tir thwngma khibi rwlaiwano, tas thwngma yakarwi rwlaiwano. Aphuru se nwng sisajak borok wngnai. Kaitor norok jotono hamari khlai tongthung. Amen.